السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم في حصة اليوم. اليوم إن شاء الله عنا درس ضمن دروس لا كونجيزون وغنتعرفوا فيه على لو فيرب مونجي. لو فيرب مونجي أو فعل يأكل. هاد لو فيرب غنشوفوه في ثلاث أزمنة اللي هما أو بريزون يعني في الحاضر، أو باسي كومبوزي في الماضي، يو فيتور في المستقبل. فاولا لو فيرب مونجي اي ان فيرب دو بروميير غروب. كيف كنعرفوا انو لو فيرب كينقسموا لثلاث مجموعات، لو فيرب دو بروميير غروب، لو فيرب دو دوزيام غروب، اي لو فيرب دو تروازيام غروب. او لو فيرب مونجي كينتمي للمجموعه الاولى او البروميير غروب. وايضا لو فيرب مونجي سو كونجوغ افيك لوكسيليير افوار، يعني فاش كنصرفوه في لو باسي كنستعملوا معاه لوكسيليير او المساعد افوار اللي هو جي، تويا، il a, nous avons, vous avez, ils ont. الان نتقلوا نتعرفوا على لو فيرب مونجي او بريزون. التصريف نتاعو هو كالتالي: je mange, je mange. tu manges, tu manges. il mange, elle mange. nous mangeons, nous mangeons. vous mangez, vous mangez. il mange, elle mange. je mange, tu manges, il mange, elle mange. nous mangeons, vous mangez, il mange, elle mange. بالنسبة je mange la terminaison فيها e. tu manges la terminaison es. Il mange la terminaison e, nous mangeons la terminaison e o n s. Fa normalement les verbes du premier groupe la terminaison كتكون في nous هي o n s. ولكن بالنسبة nous mangeons الا ما كتبناش e غنقراوها nous mangons. فكيف كنعرفوا انه في اللغة الفرنسية g الا كان تبعها لا لتر او غنقراوها go. وإلا بغينا نقراوها بجو فكنضيفوا e بيناتهم. دونك هنا ضفنا او فقط باش ما نقراوش نو مونغون، فهذه حاله خاصه. دونك لو فيرب مونجي مع نو كنضيفو او قبل من او ان اس فقط باش ما نقراوهاش نو مونغون. ضفنا او باش نقراوها نو مونجون. فو مونجي لا تيرمينيزون هي او زد، il mange لا تيرمينيزون او ان تي. الوغ بالنسبه لجو مونج كتعني انا اكل، يعني في الوقت الحالي اكل. tu manges تأكل يعني أنت تأكل أو تأكلين. il mange يأكل أو تأكل. nous mangeons نأكل. vous mangez تأكلون يعني أنتم تأكلون. il mange يأكلون يعني هم يأكلون. و elle mange هن يأكلن. فهذا بالنسبة لو فيرب مونجي أو بريزون. الآن نمرو لو فيرب مونجي أو باسي كومبوزي. التصريف نتاعو هو كالتالي: j'ai mangé, j'ai mangé. tu as mangé, tu as mangé. il a mangé, elle a mangé. nous avons mangé, nous avons mangé. vous avez mangé, vous avez mangé. ils ont mangé, elles ont mangé. alors déjà قلنا le verbe manger في le passé composé كنستعملو مع l'auxiliaire avoir او المساعد avoir. donc بالنسبة للتصرف le verbe manger فكنستعملو l'auxiliaire avoir plus le participe passé اللي هو manger كتكون la terminaison فيها e accent. فبالنسبة لمانجي ما كيتغيرش مع جميع لي برونون بيرسونيل كيبقى دائما مانجي. دونك لوكسيليير افوار بلوس لو بارتيسيپ باسي لي هو مانجي فراه ساهل وبسيط. جي مانجي، tu as mangé, il a mangé, nous avons mangé, vous avez mangé, ils ont mangé. فبالنسبة لجي مانجي كتعني انا اكلت، يعني سابقا في لو باسي في الماضي انا اكلت. tu as mangé أكلت يعني أنت أكلت أو أنت أكلتي. il a mangé هو أكل. elle a mangé أكلت. nous avons mangé أكلنا.
يعني نحن أكلنا. Vous avez mangé, أكلتم. Ils ont mangé, أكلوا. Elles ont mangé, أكلنا. Donc, هذا بالنسبة le verbe manger au passé composé راه ساهل وبسيط. L'auxiliaire avoir plus manger اللي ما كتغيرش وكتكون لا terminaison دائما فيها e accent. الآن ننتقلوا le verbe manger au futur. التصريف نتاعو هو كالتالي: Je mangerai. Je mangerai. Tu mangeras. Tu mangeras. Il mangera. Elle mangera. Nous mangerons. Nous mangerons. Vous mangerez. Vous mangerez. Ils mangeront. Elles mangeront. Je mangerai. Tu mangeras. Il mangera. Elle mangera. Nous mangerons. Vous mangerez. Ils mangeront. Elles mangeront. بالنسبه je mangerai, la terminaison y a er a i. Tu mangeras, la terminaison er a s. Il mangera, la terminaison er a. Nous mangerons, E-R-O-N-S, il y a la terminaison. Vous mangerez, la terminaison E-R-E-Z. Ils mangeront, la terminaison E-R-O-N-T. Fa, بالنسبة, je mangerai, كتعني, أنا سأكلو. يعني, في le futur, في المستقبل, سأكلو. Tu mangeras, سأكلو. أو, سأكلين. Il mangera, سأكلو. أو elle mangera, هي ستأكل. Nous mangerons, سنأكل. Vous mangerez, ستأكلون. Ils mangeront, سيأكلون. Ou elles mangeront, سيأكلن. Donc, هذا بالنسبة le verbe manger au futur. Je mangerai, tu mangeras, il mangera. Nous mangerons, vous mangerez, ils mangeront. الآن ننتقلوا لإكزرسيس أو تمرين باش تعودوا على الاستعمال تاع لو فيرب مونجي في الأزمنة الثلاث اللي هما لو بريزون لو فيتور و لو باسي كومبوزي. فأولا غنقراو هاد لي فراز: فو لو فيرب مونجي غنصرفو في لو بريزون دون لا سالا مونجي. دومان ما في لو فيرب مونجي غنصرفو في لو فيتور ا لا كانتين. تو لو فيرب مونجي او بريزون كوا لو ماتان. Hier, nous, le verbe manger en sarfof, le passé composé, dans un restaurant chinois. Je ne, le verbe manger au présent, plus de viande rouge. Fa'l'an, donc, pour la vidéo, comme une geste l'exercice, on a rejoint à bâche en sahé. L'an, rentrons l'exercice. La première phrase, vous, le verbe manger au présent, dans la salle à manger. Alors, le verbe manger au présent, mais à vous, ouah, manger. Vous mangez dans la salle à manger. Vous mangez dans la salle à manger. Et vous, entom, t'akuluna fi ghorfat l'akl. La salle à manger, y'a ghorfat l'akl. Demain, ma fille, le verbe manger au futur à la cantine. Fahna ma fille, kat'oud y'a le pronom personnel, elle. Alors, le verbe manger au futur, ma elle, hua, mangera. Demain, ma fille mangera à la cantine. Mangera. Donc demain, Raden, ma fille, Ibneti, mangera cette colo à la cantine fi l'maqsif. Tu, le verbe manger au présent, quoi le matin? Donc le verbe manger au présent, ma tu manges. Tu manges quoi le matin? Mada ta'koulou fi sabah? ماذا تأكل في الصباح؟ Tu manges quoi le matin? Hier, nous, le verbe manger au passé composé, dans un restaurant chinois. Alors, هنا غنستعمل le passé composé parce que hier, يعني أمس أو البارحة, nous, enfin, le verbe manger, le passé composé مع nous, قلنا كنستعمل l'auxiliaire avoir مع manger. Donc, hier, nous avons mangé dans un restaurant chinois. Donc, أمس أو البارحة,
أكلنا في مطعم صيني. Je ne, le verbe manger au présent, plus de viande rouge. Alors le verbe manger au présent, مع je, هو mange. Je ne mange plus de viande rouge. يعني أنا لا أكل اللحوم الحمراء. Je ne mange plus. Je mange, يا أكل. Ou je ne mange pas, ou je ne mange plus, يا لا أكل. Donc, je ne mange plus de viande rouge. أنا لا أكل اللحوم الحمراء. وبهذا كنوصلوا لنهاية الحصة. نتمنى درس اليوم تكونوا استفدتوا منه وتعلمتوا كيفاش تصرفوا لو فيرب مونجي او بريزون باسي كومبوزي اي او فيتور. فإلا استفدتوا من الدرس فما تنساوش تشاركوه مع أصدقائكم أحبابكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعمل فائدة. ونتلاقاو في الحصة المقبلة إن شاء الله.